Alates 2016. aastast on Rolls-Royce'i valikus olnud midagi, mida kutsutakse Black Badge'iks ja mille kohta tootja ise ütleb nii. Need autod on inimestele, kes soovivad ise reegleid kirjutada ja olla julged. Mida see siis täpselt tähendab? Ja just selline näebki välja Ghosti pahapoisist vend ehk siis Black Badge, kus siis kõiksugune kroom on muudetud mustaks ja sellega ei ole ainult piirdutud, vaid see auto omab ka palju dünaamilisemaid sõiduomadusi võrreldes tavalise Ghostiga. Lisaks pakutakse seda ainult lühikese teljevahega, see on alumiiniumplatvormil, mis on Rolls-Royce'ile unikaalne ja sellele ei ole absoluutselt mitte mingisugust seost BMW 7. seeriaga või üldse mõne teise BMW-ga. Ja siis on väga palju erinevaid asju, mis on Black Badge'ile unikaalsed. Näiteks nagu kontrastsed pidurisadulad, mis ei ole Rolls-Royce'ile just omased. Siis loomulikult ka süsinikkiust valuväljed ja nagu Rolls-Royce'ile kohane, siis see Rolls-Royce'i märk peab alati olema õiget pidi. Ja nagu ma enne mainisin, siis musta värvi kroom ja samuti ka musta värvi Spirit of Ecstasy, see radiaatori võre on ka sõidu ajal valgustatud, et siis näidata enda kohalolekut. Ja kui sind huvitab värvivalik, siis värvivalikus on 44 000 erinevat värvi ja kui sa nende hulgast ei leia endale sobivat, siis Rolls-Royce on alati vastutulelik ja leiab sulle sobiva värvi. Ja üks asi veel, selle auto vedrustus on küll jäigem, aga mitte madalam ja sa saad selle auto kõrgust kas siis tõsta või langetada, aga langetada puhtalt selle jaoks, et lühemalt inimesed saaksid sellesse autosse mugavamalt siseneda või väljuda. Ja kõrgemaks sellepärast, et sa saaksid kasutada oma maakoduteed. Ja muidugi on ka üks osa sellest Black Badge'ist, ka need logod. Nimelt on siin värvid vastupidised, ehk siis tähed on kõik heledad ja taust on tume. Ka pagasiruum on piisava suurusega. Siin on rohkemgi kui küll ruumi sinu reisikohvritele ja meie filmimisvarustus, see lausa põhimõtteliselt kaob ära siia sisse. Seega, kui sa otsid näiteks mõnda oma võlgniku taga, siis tema mahub ka siia sisse ilusti ära. Aga ma ei tahaks selle auto omanikule võlgu olla. Mootoriruumist leiad topeltturboga 6,75-liitrise V12 mootori, mis on võimsam kui tavalisel Ghostil ning arendab nüüd 441 kilovatti ja 900 newtonmeetrit. Käigukastiks on 8-käiguline klassikaline automaatkast ja veoskeemiks nelikvedu. See Black Badge Ghost ei sõida nii nagu traditsiooniline Rolls-Royce seda teeb, vaid sellel on natukene rohkem sellist sportlikumat iseloomu. Ja eriti veel siis, kui sa lülitad sisse low režiimi. Ei, see ei tähenda, et sa lülitaksid sellel autol sisse aeglusti, vaid see tähendab Rolls-Royce'i keeles sportlikumat režiimi. Ja sellisel juhul on roolisüsteem natukene jäigem ja konkreetsem, veermik muutub natukene jäigemaks ja käiguvahetused pisut kiiremaks. Ja ma pean ütlema, et see auto sõidab üllatavalt hästi, arvestades seda, kui suur see on. Üle 5 meetri pikk ja see auto kaalub ka peaaegu 2,5 tonni. Ja olgugi, et sellel autol on alumiinium raam, ei tähenda see, et see auto oleks sportlikult kerge, vaid see alumiiniumraam on puhtalt sellepärast, et tuua natukene rohkem kaalu alla, et lisada näiteks siia mürasummutust. Ja kui mürasummutusest rääkida, siis ütlen ausalt, et ma pole pikka aega sõitnud või tegelikult ma pole üldse sõitnud ühegi autoga, mis oleks nii vaikne. Ma praegusel hetkel sõidan 110 kilomeetrit tunnis ja ma ei kuule siia salongi mitte midagi. Ma olen täielikult eraldatud sellest välisest foonist, mis mu ümber on. Aga kui sa sõidad selle autoga tavarežiimis, saad nautida pikki vahemaid täiesti selliselt, et sa ei saa mitte midagi aru, et see tee oleks ebatasane. Ja näiteks Riia kesklinnas ma pole ühegi autoga tundnud, et need teed oleksid nii siledad. Tõhesõna, see vedrustus töötab nii hästi, nagu hõljuksid mõnes pilves või sõidaksid mõne lendava vaibaga. Ja
see mootor, jah, see on väga võimas, see on väga sujuv ja väga hea kiirendusega, aga see pole sugugi sellepärast, et sa saaksid kiiresti kuskil kurvilisel teel sõita, vaid see on tegelikult sellepärast, et sa saaksid võimalikult sujuvalt, rahulikult ja lõõgastavalt läbida väga-väga pikki vahemaid. Rolls-Royce'i tagumine uks avaneb puhtalt sellepärast niipidi, et sul oleks mugavam siia tagumisele istmele istuda ja sellest autost välja tulla. Rolls-Royce Ghosti tagaistmel on väga mugav istuda. Seda pehmet, mugavat tugitooli saad igat pidi reguleerida ja leida endale sobiva asendi. Ja ausalt öeldes, ega Rolls-Royce ei ole lihtsalt see, et ma hangin siia autole hunnik tehnilisi lahendusi, vaid see on pigem personaliseerimine ja natukene vau-efekti. Näiteks see lagi on tähistaevas, millest leiad ka tähed, mis langevad. Millal? Seda ei oska keegi öelda, aga sõidu ajal need langevad õrnalt. Siit istme seljatoest leiad tehnilise süsinikkiuga kaetud laua ja multimeediaekraani. Siin käetoe sees ei ole lihtsalt puder, vaid korralik karafin ja mõned klaasid. Ja siin seljatoe sees on ka šampuse jahuti ehk külmik. Ja kõik need istmed on kaetud pullinahaga, kuna pullinahk on suurem, paksem ja sellel ei ole arme, näiteks nagu lehmadel on sünnitusarmid. Selle ukse seest leiab ka vihmavarju, mis on personaliseeritud selle auto sisemuse värvidega ja et sa ennast siin väga mugavalt tunneksid, ei pea sa seda ust isegi käsitsi kinni tõmbama, vaid vajutad nuppu. Ka juhi koht on hästi klassikaline ja stiilne. Rolls-Royce ei ole kunagi tahtnud oma auto armatuurlaudadele panna hästi palju nuppe, vaid pigem, et kõik oleks viisakas, klassikaline, elegantne. Aga see ei tähendaks, et see Ghost ei oleks kuidagi tehniline. Vastupidi, Ghost on kõige tehnilisemalt arenenum Rolls-Royce üldse ja selles multimeediakeskuses on hästi palju menüüsid, kust on võimalik seda autot reguleerida. Ja see multimeediakeskus omab tegelikult sugulussuhteid just BMW iDrive'iga. Ja seda on hästi lihtne kasutada, sellel on juhtmevaba Apple CarPlay, aga mitte ühtegi Androidi ühendust. Ja Bluetoothi ühendus on, aga Android autot siin ei ole. Lisaks on siin kõrval olemas ka mõnus, kaunis paneel, kus peal on natukene tähistaevast ja Black Badge'i logo. Need istmed on muidugi suured, mugavad ja pehmed, aga mitte sportlikud, vaid pigem sellised korralikud tugitoolid, kus peal on hästi mugav istuda ja nautida pikemaid vahemaid. Selle auto kliimapaneel näeb välja küll selline tagasihoidlik, klassikaline, aga siin on võimalik reguleerida näiteks ülemist temperatuuri ja jalgadele puhuvat temperatuuri, mis on naistele ju eriti oluline. Ja ka siin ei pea ma ennast vaevama, et seda ust käsitsi kinni tõmmata, vaid ma saan seda teha nupust. Aga samas on see auto tegelikult mõeldud neile, kes tahavad ise sõita ja kurvilisel teel on see ääretult fantastiline kogemus sõita nii suure autoga, mis on nii konkreetselt maas kinni ja tänu 4 ratta pööramisele jätab see auto ennast oluliselt väiksema auto mulje. No ja, keskmine kütusekulu on 15,8 liitrit 100-le, aga samas ei ole oluline arvestades seda, et konkreetne auto maksab üle 500 000 euro. Ja 0-100 kiirendus on 4,7 sekundit ja tootja ütleb selle kohta piisav. Ja nüüd, kui sul tekkis huvi selle auto vastu, sest tõsi, Eestis ei ole konkreetselt esindust, kus uksest sisse minna ja sealt müügisalongist valida endale sobiv Rolls-Royce. Aga United Motors omab tänaseks kõiki õiguseid, et pooldada sinu garantiilist Rolls-Royce'i ja samas on neil ka kontaktid olemas, et sa saaksid endale tellida just sellise vägeva auto. Rolls-Royce Ghost Black Badge on neile, kes tahavad rahus mugava autoga ise sõita ja mitte lasta ennast sõidutada.
ja kuigi must kroom ning süsinikkiud ei kõla just tehnoloogilise hüppena, siis autotootja, kes on eluaeg oma autodel peamiselt kroomi ja naturaalset puitu kasutanud, on see sootuks uus suund.